good. How was it? Oh. What is that? What are you doing? Rick. Recording. Don't move it. Don't move it. Say cheese. Oh my gosh, we're like, All right, here we go again, the newlyweds. Congratulations, guys. Kinisou ren ekkei alilisin aio a nom won kei chapel. Upwe tingor fan iten chon awora, pwan chon fori me anganga, upwe tingor fan iten meinisin kese mochen kopwe asepangeni met sokkun pochokun ra fangeno fan iten ei ran ikenai. Kese mochen kopwe feiochu, ewer, feiochuch me ren sipwe chok pwan tingor soposoponon feioch. Kich meinisin sia mochen sipwe mefi ukukun manaman me tufich meinisin. Ikkei ach iotek, sia kon non itom Jises ach Samon. Amen. Iwe, omusano tufichin ach ita ikei, sipwe pwan uwei ach kapasen omusomus, nge pwe ach sipwe tirou won Semach won fonu, pwan tirou won ach kei an, pwan ngenikemi meinisin aramas mi fich tongeni ach ei ran ikenai. Sipwe kapong ngenikemi lon iten Jises, lekion. Iwe kinisou chapur ika ua weweiti ewe kapong lon iten Jises. Iwe ina pwata ika omusomus fan iten ei wewe, ren ach sipwe soposopono lon ach mokutukut. Iwe nge sipwe fori lon amwararan pwe pworuken Kot. Nouch Paipel mi pwan aiti ngenikich pwe sipwe pworuken Kot. Iwe ach fori ach angangen pwon fengen fan iten nouch kei pwe omusomus ngeni nei kan. ika pwe epwe ngau letiper ren mefien. Pun ngang mi kan kono. E kan fis am mettoch lon leniach Guam me Chuuk iwe mi kono mefien. Iwe iei wewen ua lamalam tekia le iporon ikei. Ipwe tapweta itiroan nouch kewe wanporon, amo letipemi epwe usun letipei. Pwe ngang ese wor wisei lon lamalam ai upwe usun, nge ngang mi aucheani Kot lon met sia fori. Iwe ngang upwe tingor ngeni nouch kei, kose mochen oupwe fori ami angangen band nge lon iten Jises. Sipwe pworuk lon pworukun Kot. Usun met Paipel a era, sipwe pworuk lon pworukun Kot. Nge sisap pworuk lon ekkei sokkun. Iwe pun ua omusomus fan iten ekkei. Fan iten ekkewe wanporon, ei imw lenian imwen Kot. Sise sinei ika mi mumuta. Ua chok tonong nge sise sinei ika nouch kana wanporon re mi sinei ika re mi angei ach mumuta ach sipwe usun. Mren ei mwichefel ach feito lon. Sise sinei ika ir mi kan pwan etiwa ach sipwe play like this. Iwe pun ika omusomus fan itan. Epwe letipengau letipach, nge use mochen sipwe pwapwa lon Kot. Sisap pwapwa lon ekkei sokkun. Sipwe fori ach pwapwa lon pworukun Kot. Iwe, an ewe chok kana tikita ewe music a fen tonong ekkewe sokkun pworuk. Iwe, pworukun chon sakau ewe mi tonong. Iwe, a men riaffou. Pwe imwen Kot ei, nge esap imwen sokkopaten sipwe wor pwong lon. Iwe ngang upwe tingor fan itan Kot iwe sipwe fori lon kinamwe. Esap wor ach sipwe letipengau, iwe pun ika omusomus ngeni wanporon. Pwan omusano tipis semei wanporon eni, ika oupwe pwan letipengau letipemi. Tori nouch kewe wanporon meinisin. Tori pwi kei ika nei, oupwe fori ami band nge sipwe mochen sipwe fori lon an Kot pworuk. Usun met mi affat lon Paipel, pwe sipwe pworuk nge sipwe pworukun Kot. Nge sisap pworukun ekkan lon bar me met ekkan a fis. Iei met ai tingor, omusano tipis ika nom ikei ren met a kapwaten program. Iwe, eli iei met ipwe wor. Iwe pun ipwe omusomus pwe ngang ua nom Guam. Pwe ai a toriki, iwe ra, ua kuna sisini we this program. Tawe pun pwe nouch program pwe toriki sisini, ata telin, ata telin me kisa. Pwe iei ra filingeni pwe tilong MC. Ai pwe MC ach sipwe poraus. Iwe, iwe pun ipwe omusomus, pun ngang mi plan kawit me ika ipwe le tolong MC, ise weweiti. Use nom le uta kokkotun ei mettoch. Ika ike nom le uta, iwe pwe kan nom lon nouch chon taropwe, an epwe wor nouch. Sipwe pasini fetan nge epwe fat tettenin program. Pwe sisap pwan osukosuk ren. Pwe epwe wor fansoun poraus, mettoch meinisin, ua tolong kana pekin entertainment, sipwe fori lon an Kot. Ei, me ika omusomus fan. Kinisou chapur ngeni emon me emon neimi ren ami tufichin achocho lon ach ran ikenai, esap ren pwisin ach pesekemi, pwe ren chok ewe tong a nonnom ren emon me emon kich meinisin. Iwe, oupwe kan fokkun omusano tipis pwe ngang sipwe kan nap ngeni ai upwe tongeni poraus won ei ukukun aramas, nge lon itan ai Samon Kot, i a wisen emweniei lon ai upwe tongeni poraus won ei ukukun aramas lon ei fansoun. Kinisou ngeni Kot ren ami achocho fiti ach pwapwan nouch ei nengin lon ei ran ikenai. Kinisou chapur, ina chok. Iwe kinisou chapur ren seman ewe nengin a pwan fokkun kan achocho ngeni met wisan. Ina mo pwe esap taman poraus nge kich mi pwapwa pun mi pwaralong letipan non ei ran ikenai, an aucheani noun ewe. Iwe mi wor ena ira re kan aitano. Iwe re kan aitano ngeni Olapu. Kinisou ngeni ira. Pwe ese pwar ngeni ikenai, ina ngeni kem lon family pis me sopun kopwe ringi fengen sefan. Iei kinisou pun aramas ewe emon Kirikiringaw non ewe fansoun, iwe ngang ua wesen fetani, fori epwe wesen nuk. Amo, neienan, kopwe fori usun met sia apasa fan itan, om ka iteni ewe iran. E kan pinekufengen iran fan en ut, iwe epwe iei wisom, kopwe pinekusefani pis me samon. Epwe rinuk lon iten Jises. Kinisou ren meta ua pwarata ikenai, pwe kich meinisin sipwe silei. Iwe, usun met semach kewe ra kan era, epwe pas me foun kul. En foun kul a tongeni pas me nemata nge kich pwata sisap pwan pas. Nge kinisou pwe a pasala, pasala, a pasasefaiti pis. Kinisou chapur ren ei kinikin, ika met letipen Kot ngenikich pwe epwe fis non ei ran ikenai sipwe pwapwa fengen. Nge ese wor met upwe ura ngeni ikkei, me lukun chok usun met semach a kan kapas won. Pun kapasan Kot chok iwe, ina met auchea. Ach sipwe nounou kapasan usun met sia apasa, iwe ese auchea, auchea kapasan Kot. Met auchea, angei Jises wanong non letipemi ikenai. Ua kamoch poumi fengen ikenai lon iten Jises, pwan ikenai meta nonnomumi me nom, kulu seni. Katalo fos usun met a ururun me ren semach Wan Poros en toani afeioch ngenikemi lon meta ngenikemi. Pwe are oua nom lon Jises, iwe ekkewe mettoch meinisin, era epwe fen, epwe kapach. Nge are me lukun Jises, iwe era met, osupwang. Iwe iei popun family lon ekkei fansoun ikenai, a chommong family ikenai, re chok angei ar pwon ikenai, lesor a fen, a porausa. Pokiten met, ese wor Jises. Ewe it Jises ra angei a torau. Nge ika oupwe fokkun atilong usun met a ururun ikenai, oupwe angei Jises fotokolo pwe ina i uran manauemi, iwe, enletin ani ewe family nukuchar usun met ra ani kapas pun are met Kot a apacha fengeni are met, ese wor emon epwe tongeni aimoni. Upwe tungor ngonuk Ros, pwan ekkewe pekin ika inan me seman ia, pwe esap ani upwe atai, ina Kot a apacha fengeni. Iei popun apochokuna nouch kei lon ar family mi nukuchar ra poputa ikenai, pwe seni kapasen Kot, pun ina chok met epwe tongeni fetaloch ren ar family. Iei popun ngang upwe tungor nekkei, chechemeni ai ururun, kich chon nipwakingaw, omusano tipis, ami sereni, sememi ewe, emon mi pwonuchon ese kan nonnom lon lamalam, era pwe usun semach ena poraus. Ua chok sefani pwikkewe, ua sopweno, pwe ir chon tufich lon ei fansoun. Pwe iei popun sopweno na ewe, oupwe fokkun wanong ewe tong, usun met Rut a ani tong ngeni. Ia kopwene ia, pwal en fiti chok. A ururun me rei, a pwara fitipach. Esap ita fitipach an met, nge fitipach lon iten Jises. Ia kopwene ia, pwal ngang, pwal etuk, a? Om Kot, pwal ai. Mano chok epwe fen, epwe ina terit, ani ewe tong. Sipwe chok tong fengen lon enletin ani tong lon iten Jises. Ousap tongeni ikenai, ua men tongek, lesor chok, ke chok kuna saramen an akarete ita mi karan, ka apinukono. A? Sipwe chok tong fengen lon ani tong. Iwe kinisou, iwe ukukun met upwe kan ani asonla, usun met ua kan apasa pwe usun naf lon ekkei pekin ai we. Iwe, eni epwe iei chok. Ina upwe ngeni Wan Poros ren lire. Ua pwan ikitala, upwe chok achocho ngeni, ika ia. Omusano tipis semei, ua mochen purikich, pwe me kete chok pengeni epek, ka pachela epek. Iwe iei ua usan purikich pwe epwe ena olamwe, epwe risefani pis, esapw, epwe fetinuk leniach kei. Kinisou chapur, omusano tipisin ach akurang, esap kan pwapwa letipach ren. Iwe, ngang upwe tungor ei kinikinin fansoun a pwal suk ren sokkopaten apwapwa. Met oura emon entertainment mochen walong, a tongeni walong pwe fori an apwapwa. Pwan nouch kei at, ese mochen oupwe sopwelo ami apwapwa me lon kelin ach Kot. Oupwe fori lon kelin pwapwa, pwe sipwe pworik fengen lon pworuken Kot. Iwe, me mwan aipwe soposopon ach sipwe atorap kapong me meta sipwe kan pwan asoula pouch. Iwe ipwele tungor nouch kei at repwe an ngenikich ei kapong, ewe kol, ika pwe mi pwan sinei pwe fitir le kol. Ewe kan ara ren allim ami chon Chuuk meinisin. Kose mochen sipwe kol fengen. Fan iten Poi me punuan we Lisa. Kapong ngenikemi meinisin. Can you make a little bit of space for me? Yeah. Thank you. Thank you. We're gonna ride until we go insane. We're gonna ride it till we go. gonna be on YouTube. Hey, what's your name? Huh? D-Boy? Tell him you have a YouTube channel. You have a YouTube channel too? All right, you wanna tell everybody to subscribe? Huh? What is it? What's your, huh? D-Boy? Gamer. Gaming? Gaming? Gamer. Gamer? Gamer? Okay. We'll subscribe to your channel too, okay? Nice. Okay. Wait, one more. Diane! Diane! One, two, three. Boy, I want to close out my video, but I want to thank you for everything that happened. But nothing would have happened if, you know, without God. Everything starts with God. Thank you. All right. Thank you. Congratulations again. Much love. Shaka. All right. Cool. Happy that you're married? Yes. Okay. So what, Elisa? I'm beyond grateful and blessed. Thank you. Before I close out the video, I want to hear from you. What do you have to say to everybody? Speak louder, please. Ngeni my family and boy family for coming out to celebrate with us. Am me ure kinisou non netipei, kinisou chapur, chapur ne ai, All right. Thank you very much. Congratulations again. Thank you. All right. Bye-bye. All right, guys. I guess this is the end of the video. We want to say thank you to everybody that showed up to Elisa's and Boy's wedding. We want to say thank you guys for your support. Everybody had a good time. The celebration is just outstanding and just crazy. Like, a lot of people, and everybody just had a good time. So we want to close out this video again. We want to congratulate both of you, newlyweds. Congratulations to you, Elisa and Boy, and to all of you. We also want to acknowledge some of the fans that we met tonight. D-Boy and your parents, lovely people. So we want to say thank you guys. Also to you folks out there that also watch our videos or our YouTube channel. We want to thank you guys. So we ask that you continue to support us. And yeah, we'll just call it a night tonight. Once again, thanks you guys, and hope you guys enjoyed the video, and we'll see you guys in the next video. All right, you guys have anything to say? Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Well, Parson? All right, once again, guys, thanks so much. You guys are awesome. It's ridiculous. Peace. Boom.